Traktor, IMT. Bez kabine. Jebem te da, hoćeš da ti ja pokažem odmah. Ajde. Osedio sam. Ajde majku ti Bože. Osedio sam. Vidim, Ne me sad jeba da ja je. Ajde. Izali te, baci se samo ostaje. Budi cool, ajde. Budi cool. Opet pivo. Evo pivo. Evo, mi pijemo alkohol. Laže. Mi smo komice. Sok od bazma. Ne sam je god čuo. Nisam ja to nikog poštao. Dobro večer, ovo je dnevnik. Dobro večer, ovo je dnevnik Ane Frank. Dobrodošli. Njemačko je. Ženio se tamo, sad ćemo po 8 mjeseci shvatiti da imaš Dolazimo u svatno. 7.8. u Vinkovcu. Petak. Motherfucker! Ćemo ti 2 godine tamo. 2.6. Ženio se tamo, matičara. Slično. Još 3 Mitsubishi-a i bit će dobar. Da, sad ću imati smisla. A nema ga ono, došli bio sam na ulice. Ja sam i dete. Brown paper bag, nigga. Gledaj ti novce. Brojimo te novce. Vidio sam isto tako veliko, vidio sam cijenu koju mi nisi htio reći pičko. Bilo je. Sam dao za nju i onda dođem za 2 tjedna u Šupitulu. Za pametno za reći, vjerujem. Mangu vam je. Od kako sam kupio Inox posuđe 18.10. Ne povraćam više. Zlatni tuš. Bog. Molim? Ja sam Marko. Nisam čuo. Ajde ponovno. Neću. Ovo je Mirta, Matea, Bojan, Šiš, Kis, Lana. Jel imam bear in the cave? Ja. Grand Canyon. Pozdrav mami, tati. Može. Bear in the Grand Canyon. Bog, mama! Nadam se da ovo gledaš. We loves you. Aha. Koga da snimam sad? Ko stoji iza tebe, Mirta? Mislim da smo našli koji je dečko beatbox prije nas. Živio. Give me a smile. Mahni tu kameru dok je ne polovim. A nije moja, možeš lomiti. Kako hoćeš, moj Bože. To je kola. Vidiš ovdje kad im okreneš display, kad se vide kako su lijepi. Da. Oh my god. Malo mi je pre... Sad ja i Bojan jednu sliku. Slijepa sam. Slijepa. Slika. 3. Ne, normalno. Nema normalno. Ja razbijam. Klizu. Ajde, tek malo. Marko, ti moraš malo povećati. Ajmo trojicu, zato što sam predobar kao sad ću kasnije sam radim. Može. Ja sam uvijek na margini slika. Šta se vidi? Gledaj u zid. Ajde, evi ga. Rafaelo! Molim? Ja dobio 170. Rekao sam da su se tetničke najbolje. Ja. Bravo.
prošle godine bilo zbog tebe samo. Dođi vam. Može on sam, ne znam. Da čemu, već, to se. Ja sam lepi mali Tomi. Odjebi. Ja sam lepi mali Tomi. Tako me zove. Bilo na kućni ili kad mobitel mi zvoni. Nije bitno koji, bitno da zvoni. Zvono na zvoniku, Notre Dame ogromni, Toranje veliki, gleda me preko. Ja sam ovdje svira tehno. Rep ću ga svjetska, svjetli mi bljeska. Došao sam i jedan burek, iako je pljeska. Puno bolje jelo, ako je od Joze. Došao sam ovdje i opet rime su mi grozne. Roze boje ne furam samo bijelo. Nisam Jole, ali se potpišem na čelo. Nije bitno kome, bitno da me slušaš. Dođem vamo, a ti moje stvari puštaš. Kušaj sve, kušaj malo trikija. Ovdje pokad nas je Movement crew is on the house. Ramina, tebe zabilježimo za Unity stranje. Šta kad se treba sad dao neki data? Man, this is my girlfriend Ramina. And I'm motherfucking our Miletić. Chilling in a mini theater. And this is my man. Say something, my nigga. Represent Brooklyn. Oh, no shit. Bravo. Pa onako od prilike da, više manje pijane spike. Nemam kameru s ovim očima. Ne voliš? Ne voliš svijetle, jel? Ne volim. Iako si se navikao. Šta, jedno? Da te priviknemo još malo. Jo, šta pišat ljudi moje, moram jest porastati već. Trika, a jedem za Unity. A? Jedem za Unity sranje baci. Za Unity sranje da bacim, čekaj. A ideš u WC sa mnom da bacim sranje za Unity. Možeš isto, samo se naguzi. Samo se naguzi. Ne, ozbiljno, brate, odeš stvarno u WC, ja bacim sranje za Unity. Hoćeš tvrdo meko, a bit će meko mi radi. Ja koga će biti meko. To je zato što ti mlijeko. Vrlo vjerovatno. Pio si mlijeko, jel? Pio sam banane danas, pio sam pivo. I pio si mlijeko. Je bilo nekog jogurta. Ovo je sve sranje. Biće bljutavo. Ali dobre. Ali, nema veze. Imam ja auto čokoladu za kukanje, pa će biti tvrdo. Ooo. Ajde. Ljudi, ajde ovaj. Sve žaba, nećemo se Evo, palio sam sa kamerom malo prije. Ne odjebije. Palio sam sa kamerom malo prije. Hoću od tebe. Toks of X. Ja sam vam mali. Ja nisam Toks, nećemo pred kamerama. Nećemo pred kamerama. Šta dalje? Toks of X. Neka bude Pinky. Toks of X. Aj. Uleti i zajebi Toxo verziju. Uleti mi puleti. Niko nas ne doživljava. Ba. Ja sam reper. Koji ste? Ko je pička? Idem se javnog nastupa odjebiti. Snimi Rafaela malo. 5 sekundi što imaš. Snimite Rafaela. Rekordnik. Sad snima, se moraš šuvati da se vidi. Perpetu mobile. Ali trebaš zalet. Trebaš zaleti, trebaš staviti tu između. Čekaj onda. Das ist wunderbar. Stani tu je. Ne vidi se ništa, ali gruvaj. Stani tu jebate. Ali vidiš mene sad tu. Malo. A? Malo, ajde gruvaj, vidim te. Približi se onda još malo. Jel me sad vidiš? I kako? Jel okreni se, vidiš WC? Ne sad tako. Ali ja ću sad zaletiti. Šajbaj. Hit me, Rođo!
Motherfucking.